Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mung chyang sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya dai kaw na 2024 ning, January 16 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Sha Htu kaw na hti shana mat wa sa na re. Ya hti shana mat wa na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni a jet fighter langai hpe KIA ni gap jahkrat kau ai re. Namhpyit mare kaw damya mya hkrum ai lam jahkring hkring byin nga ai re. Chipwi hpyen yen mung shawa ni n-gu lu sha yak hkak nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana mat wa sa na re. Mung Myit Sinli Kachin Sub-State ginra Kuhkai ginwang Namhpaga ginra kaw January 16 ya shani ka-ang hkying 12 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap a jet fighter nbungli langai hpe KIA rawt malan hpyen hpung ni kawn gap jahkrat kau lu ai lam na chye lu ai. Namhpaga ginra hta ya aten KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni lapran majan grai laja hkat nga ding yang rai nna, dai jet nbungli fighter gaw Namhpaga ginra de bawm wa jahkrat ngut ai hpang, gap jahkrat kau lu ai lam na chye lu ai hte, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ai re. Namhpaga ginra hta lai wa sai 2023, December 29 ya shani kaw na KIA rawt malan hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin nga ai gaw, dai ni na ten du hkra rai nga ai lam, shi sawk sai wa zumi tang madun da ai re. Namhpyit mare hte Malangdung mare lapran hka zup makau na, Janma e a nta shawng gaw January shata 15 ya jahpawt, hkying 1 chyen daram hta, damya bai mya hkrum ai lam na chye lu ai. Damya hpung ni gaw Janma e a nta shawng kaw na, Taw Win Sau Seng a sau htaw mawdaw lahkawng jahkring da ai ten, mawdaw la marai mali hpe damya hpung ni gaw nhtu mung hpai rai nna, gumhpraw sen 57, sau htaw mawdaw lahkawng mya la mat ya ai re lam na chye lu ai. Damya hpung ni gaw uhpung marai jahku tup re ai lam, asak 17 ning hte 19 ning lapran na ramma ni re ngu maram lu ai lam hte, shanhte gaw sengke masum hte sa wa nna, ya na zawn damya sa mya ai re hpe na chye lu ai sha n-ga. January 14 ya shani hta mung, Uba e a dum nta kaw wa manam ai mawdaw ni mung damya mya hkrum nna sen 60 daram lawm mat ai lam nga ai re hpe, shi sawk Ru Brang tang madun da ai re. Chipwi de sa ai shagyi ni kaw n-gu lu sha htaw shalai ai lam hpe pat hkum da ai majaw, hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni n-gu lu sha yak hkak hkrum nga ai lam hpyen yen mung shawa ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Chipwi ginra nga hpyen yen mung shawa ni gaw hkauna bum yi n galaw ai re majaw, n-gu hpe Myitkyina Waimaw de na madung mari sha nga ai re, ya na zawn shagyi kaw n-gu lu sha n shalai nna, nkau ni gaw n-gu dum hprut wa ai majaw, hkoi shap nna gan hparan nga taw ai re nga na, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Chipwi ginra de n-gu, sau, shakau hte kaga gun rai htaw shalai ai lam hpe, lai wa sai 2023, November shata kaw na pat da ai re. Ya ten hta gaw n-gu hpe gaw kalang marang htaw shangun ai rai tim, buri masum hta jan n shalai ai re majaw, aten galu na wa yang gaw n-gu lu sha dum hprut ai hte hpa lam hta mung grau nna yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re nga na tsun ai re. Ya aten hta Chipwi hpyen yen dabang kaw hpyen yen hting gaw 265 masha, mun 4002 nga ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw, lai wa sai 2012 ning, KIA hte Myen hpyen gumshem dap ni majan byin nna hprawng yen wa ai mung mare masha ni re hpe shi sawk amun tang madun da ai re. Sagaing ginwang Kanbalu ginra kata mare kahtawng ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn wan nat jahten ai majaw, mung mare masha ni hprawng yen hkawm ra ai re hpe na chye lu ai. Sagaing ginwang Kanbalu ginra kata Ting Ngaukji mare gaw January shata praw kaw nna gasat gala byin nna, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng hkan sanat kaba hkrup mara gap bang ai sha n-ga, mare ni hpe mung wan nat jahten kau ya ai majaw, wan nat hkrum ai mung mare masha ni nam de hprawng koi yen nga ma ai re lam na chye lu ai. Sagaing Kanbalu ginra Pyu Saw Hti hpyen hpung ni kawn hpyen shamu shamawt lam ding yang galaw nga ai rai nna, shanhte hpyen hpung ni lai hkrup ai mare kahtawng nkau ni hpe wan nat jahten kau da ai sha n-ga, shanhte hkrum katut ai mare masha ni hpe rim woi mat ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Namya Myen Hpyen Gumshem Dap shagit makau kaw, shinggan pru sa ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap hkam da ai hkam bawm kabye kabaw la ai salang Brang Seng gaw January 15 ya shani, tsi rung kaw asak si sum masai lam na chye lu ai. Ya na zawn mung shawa ni lai wa lai sa galaw ai shara makau grup yin hkan, hkam bawm ni hkam da ai lam gaw, n byin ging ai hte sadi jaw pyeng dau ni mung shakap da ging ai ngu mu mada ai lam ginra masha ni tsun da ai re. Woi Mang hpe, Myit Sadana Mon shinggyim karum hpung hte seng nga ai mare salang ni, nta masha ni, lit la let makoi mayang kau sai lam, shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.